Esto ya lo podríamos usar como está, ¿veis? Qué color más chulo. Me habéis preguntado y aquí lo tenéis. Vamos a hacer un aceite verde de cebollino, agua con hielo, 4 manojos de cebollinos cortados. A esta agua, donde vamos a escaldar el cebollino, le voy a meter un buen puñado de sal. Metemos el cebollino dentro. Le vamos a dar un escaldado 30-40 segundos. Ya han pasado los 30 segundos. Entonces ahora lo que vamos a hacer es escurrirlo. Aquí tenemos los 4 manojos de cebollino ya escaldados y escurrido. Mirad, voy a hacer 2 tandas para que triture bien. Cantidad de aceite con que cubra el cebollino que metemos, más que suficiente. Listo. Esto ya está triturado. Lo separamos. Y lo que voy a hacer es meterlo otra vez adentro de la termo. Y lo que hay que hacer ahora para fijar la clorofila es darle 65 grados, 8 minutos, poner al número 2. Ya ha llegado a 65 grados y lo que vamos a hacer es colarlo. Que vaya bajando. Mira, esto ya está, ya lo hemos colado. Mirad, qué color. Segunda pasada. Con el colador fino, Mira qué color, ¿Qué hacemos ahora con esto? Manga pastelera con todo este aceite. Esto ya lo podríamos usar como está, ¿veis? Qué color más chulo. Pero aquí hay impurezas y hay pozo. Entonces, yo lo que hago es, voy a dejar en la nevera unas 3-4 horitas, como lo veis, colgando. Se va a separar el pozo del aceite. Entonces, luego lo que hacemos es cortar, retirar el pozo y quedarnos solo con la parte de aceite. Y te va a quedar un aceite súper verde y que te aguanta varios días en la nevera. Lo dejo así colgando en la nevera. Podríais usar ya como está, pero te va a quedar mucho mejor si hacéis lo que os digo. ¿Veis cómo se va separando? Este es el aceite puro néctar verde de cebollino. Esto se queda perfecto y va a seguir bajando. Se nos va a quedar como un pozo así, que lo vamos a tirar. Y todo esto, aceite verde, nos lo quedamos, lo guardamos en la partida y tenéis un aceite de 10.